Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu aiccí. Fottí ekzonoré ar Rohingya koumoré añár video ze tará saá, ítararé óite dóri, ar no saá de ítararé óite dóri, beggúnoré Eid Mubarek añár torfóttu. E bosór Eidot así, aiyédde bosór Eidor mazé añí táikkun né acá nái. Ar zedún niki añár viewer ókkol asé, edún beggúnottúno beggún tákibo bóli acá nái. Yíanolla bóli age Allar cúkur, yar baade añár zedún niki Musolman zati báiyain ókkol asó, edún beggúnoré añár torfóttu Eid Mubarek. Yar baade zaiyóre age Allar cúkur, yar baade Bangladecór beca beci cúkuriya. Añára Rohingya koumoré beci deri óite loti rote bole zubane dece beggúne añáráre modot gorí aiyédde. Aziya e bosór Eidor mazé yó ódode añárar Rohingya koumor torfóttun ódode añí añára Rohingya koumor mostakboloré fíraibálla saádde, ar rote bole janmale endilla saádde, ítarar uddecco kessú request goríyum ar kessú hotá hoiyum. Hás gorí beca beci cúkuriya báiyain, yiántu Bangladecór muhajir kemot dulonor fua óite dóri, bura óite dóri, ar mazor dóribanor óite dóri, beggúnor cúkuriya, age Allar cúkur, yar baade beggúnor cúkuriya. Kiyólla, añára Rohingya koume cótkara 99 parsene añára hók sinni, batelor forók goijjí. Yíanolla bóli beca beci cúkuriya goijjí. Yíanottún gelde bosór ruzar mazé añára Rohingya koumor zibá niki híru accíl, matár tas accíl, Rohingya koumor lidar accíl, feçor hóbor, monor hóbor, dilor hóbor, beggúnor hóbor loito de, loiye de, endilla báiyain, endilla amir ókkol, endilla ustas ókkol, ziín niki Bangladecor mazé gereftar óiye, beggúnolla abas tuille abar e bosór Eidot. Kiyólla tuille de, añárar ekkán acá accíl, añárar zibá niki Bangladecor ostáyi hókumot kayem goijjíl Muhammod Daktor Yunus sar, íbaye ekkán hotá hoóigil, añárar rifúzir kemot aiyóre, muhajir kemot aiyóre, e bosór Eidor mazé onorár fúañti añára istar goijjí. Aiyédde bosór Eidor mazé, agami Eidor mazé Allar hókum óile tuáñra nizor decór mazé fíri zaiyóre tuáñrar maa bafor kobor ziyarat gorái faribá, ar tuáñrar decór mazé tuáñra Eid gorí faribá. Eén hoiyé de yíanottún añára Rohingya koumottú yían monot táigiyoi de tálla eéngorí abas tuillé. Beca beci cúkuriya. Aziya Eidor din, aziya Eidor dinor mazé añí, añár gán añí hoiddé ehón. Añáttun añár bou fuaindólla, añár maa bafolla, añár egana ucílla, añáttu dil nozoler. Añáttu dil zoler de añárar Abu Ammar Jununi Hafizullah, íballa, íbar sáti ókkolólla dil hañder de, dil zoler de. Kiyólla yián to hotodin age báiyain ine moidanor mazé, Arkanor moidanor mazé istar gorédde dekkí, e óite beca beci dil hañder. Dil hañdile yó honikore dahání maridde, nizottún cómbol eddur nái de tolla. Tóile nizor cómbol hoddúr laibo? Allaye añáre zeddúr diyé eddúr cúkuriya. Aññí Allaré eddúr laikká manúic de tolla, Allaye añáre eddúr diyé de. Aññí Arkanor zobinor mazé zedún niki mujahéd ókkol asé, edún beggúnoré ek mac ruúre bácaiyóre istar gorá bái fari de, eddúr laikká manúic noó de tolla báiyain. Diloré buzái no fari de, diloré hañder, dil hañder de, yíanolla bóli honikiyóre hotá yían buzái no fari, monoré monoré, monoré mone etminan di de, ó Allah, aññí tor doribanor mazé aññí eddúr laikká de tolla bóli, tui añáre eddúror mazé raikkós. Yíattún aré bec no dos. Eén hoiyóre aññí nizoré nize Allar hañsé noto cíkar óiyi. Tóile mor báiyain, hás gorí añára Ruáingga koum bái, koumor báiyainottún añára onorá id goijjí, noiya hool loiyí, noiya thufi loiyí, noiya bazu loiyí, ar fuain sáindoré 500, 1000 idi di. Zedún niki Arkanor zobinor mazé, laráir moidanor mazé, aziya báiyain ókkol asé. Báiyain íinoré, íin ek dhákottú sailé añárár fuzzíyain, ar ek dhákottú sailé añárár baf, maa baf, ar ek dhákottú sailé añár fuañijja, ar ek dhákottú sailé añár báiyain. Tóile añáttu zodi endilla zodi héçam tákile añár báiyaindóre, añár fuaindóre, añár maa baforé añáttun zeddúr niki hók asé, eddúr añáráttu hók adai gorón accíl, ar gorá foittó. Tóile gorí no fari, kiyá? Dil mon fuainna nai. No añára hókumot, no añára laisen ola, yíanolla bóli, no añáráttu ekkán passport asé, no ekkán añáráttu ekkán document asé, yíanolla bóli añára ki gorí no fari? Añára ham yíanoré adai gorí no fari. Hé cúkuriya, Allaye añára onorár kualor mazé, nosíbor mazé zeddúr accíl, eddúr añáráre gorá báiye goijjí. Ar añárár moidani báiyaindóre yó zeddúr niki tarár toufikot asé, ar tarár nosíbot asé, eddúr tará fai félaiyé, ar tará gorí félaiyé. Ehón aññí hotáganor mazé aiyír de, hás gorí aññí Bangladecór hókumotor hañsé, ar Bangladecór focáconor hañsé, ar Bangladecór pablikor hañsé giyói de zindigir cúkuriya adai gorí foórai no farir. Ehónor thaimor e bosór Romzanor id fori félaiyí. Añára Ruáingga koume onoráttun ehóno saidde, añáráre onoráttun foñtór bíkarire zendilla niki onorá sáaijjo modot ókkol goijjó, foñtór bíkarire zendilla niki tuáñra 100 thiañ, 50 thiañ zohát hísafe diyó, endilla añára tuáñráttun, Bangladecór hókumotottú, Bangladecór focáconottú, Bangladecór ukil ministorottú, Bangladecór montiri, focáconottú, iínottún añára onoráttun e sáaijjo modot, e fitara zohát, iín onoráttu saidde no. Añára cúdu saidde, añárar Abu Ammar Jununi, Hafizullah, ar íbar zedún niki sáti ókkol ehón bortomane aij foijjonto Bangladecór ziyólhánat asé, edún beggúnoré añárar muúntu aní diba bóli añára acá gorír. Añáráre e ziníc zodi firai dódde zodi óile, Allaye Kuran hádisor mazé hoói diyé, e Romzanor fitara adai gorá foribó hámaka asé de íbattún. E Romzanor zohát adai gorá foribó, tókar de no tók. Hórat adai gorá foribó, tókar de no tók. Zettóran fare cómbole, ettóran aziya akéri din ibár mazé añárattú iín kiliyar gorí namasor age adai gorá foribó, adai gorí félai. Yíanolla bóli onorá zendilla niki endilla adai goijjó, endilla goríyoré añáráre e idor namas céc óigiyoi, idor din céc óigiyoi, añára Ruáingga koumoré, añára onoráttu ziyán niki sair, ze manúiccúnoré añára zohát fitara nam goríyoré hórat magir, e manúiccúnoré añára Ruáingga koumor nozoror mazé onoráttu aní dibolla bicí zoruri óiye. Allah yián óile añára Rohingya koumor mostakboloré nofiraibó. Tará zodi éçe zodi tái zar goijjé zodi óile añára Rohingya koumor mostakboloré firaiyóre aní nofaijjúm. Fariyúm, bage bagor sóbiya giyé. Añára fariyúm, failleyó zibá niki, zibár meénnot loiyóre Arkanor zobinor mazé gulail dóri nofarí dé éçe hátiyar dóijje. Zibár meénnot loiyóre Arkanor zobinor mazé uggúa fen findi nofarí, sádaron fen findi nofarí, endilla Arkanor zobinor mazé añára yunifom findiyóre añára Rohingya koume berai farir, abas tuli farir. Ze Arkanor mazé añára Mogore, Mogor muúntu zaite hoilla háippe, endilla Mogore añára Arkanor zobinor mazé lowó doriya banaiyóre, banaiya fán goríyore, endilla gorí mariyóre, hótom gorír kaferore. Etolla mor bazi ókkol, mor baf ókkol, añára Rohingya koumor musolman hísafe, insaniyot hísafe, Allar waste Bangladecor raza, montiri, focacon ókkol, armir sena fodán ókkol, armi ókkol, ukil, ministar ókkol, onoráttun añára Rohingya koumor e háter yián óile saiyóre, añáráre, e manúiccúnoré, e Rohingya koumor nomainda ókkoloré hámaka onoráttun añáráre ferot diya foribó. Honó kosúr sára, honó kosúr sára añárar manúic iín, añárar Rohingya koumor lidar ókkol iín onorár decór mazé asé dé ziyólot. Honó kosúr sára endilla ezabit furuk loiyóre, fura detail loiyóre honó ekkán kosúri ítarar hañsé nái, ítarattú nái. Endilla kosúr sára manúic, endilla muhkulis manúic añára Rohingya koumor bútore iín añárar bukottún, tarár bukottún añára endilla alok óiye hoilé añára tái nofarir bazi ókkol, ek bosórottú bicí ói giyói. Allar waste añáráre, añárar manikor dolagún añáráre onorá ferot diba buli acá gorí. Kiyólla onorá dehór, nohoitám, añáttuno hók asé, añáttuno dil hañder, etolla. Ar Bangladecor muhajir kemot só, onorá nizeráiyo dehór. Añára e sóge dekír, Bangladecor muhajir kemot hondilla gorí gura gura masum ókkol, bura bura manúic ókkol, nojuwan báiyain ókkol, sógor faní félai félaiyóre, benar dóri dóriyóre, onorár hañsé bikká sar. Añárar manikore zodi, manik ókkol zodi añára zodi nofaidde zodi óile, añáráre zeténdilla goríyore gorí saiba só, añáráre honódin Arkanor zobinor mazé onorá ferot di nofaribá. Kiyá na bóle? Onorá hotá iín, e mokadde Bormaye eló dó nogoríbo de. Onorár muúntu 1 minitolla, 2 minitolla endilla amin dibó, ói bóli hoibó. Mohor foroborti ódode amin iín notákibó. Yían norakíbo. Añárar ziín niki lidar ókkol onorár decór mazé bonti asé, iín zodi añára zodi ferot faiyí de zodi óile, añárar gín añáráttu zodi mara foredde zodi óile, maille mottor onorá mazóttu tíyaiyóre añárar bisar yían faisalat zai faribá. Añára zodi Rohingya koume mokadde Bormar loi maramari gorát tákile, maille, musolmanor jozba loi, musolmanor torika loiyóre añára zodi maridde zodi óile, añárar mazóttu onorá tíyaiyóre, endilla onorá dhoóñr dhoóñr dec ókkole, Irane, Saudi Arobe, Bangladece, endilla dhoóñr dhoóñr musolman dec ókkole tíyaiyóre añárar mosálaré onorá hál gorí di faribá. Eçé bútore onorá zendilla gorí saiba só, onorá kessú gorí di nofaribá. Tóile añáráre onoráttu zibon bór endilla hórat hábar táa noforibó. Onorá yíanottúnare muúmor 10 bosóroré sinta gorí zodi ek macor mazé añárar mosála hól gorí faro de zodi óile, tuáñrar gaa yó fatol, añárar gaa yó fatol. Añárar thenson ó giyói, onorár thenson ó zaibói. Yíanolla bóli aññí hás gorí Bangladecór fodán montiri ókkolóre aññí rikuwes yián gorídde, onorá báfi sindi saáiyoré añárar amiroré añárar muúntu aní diba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakíba.